Бу хапар Аллахны ауазына тюйюл, иблисни ауазына тынгылагъан Адам бла Хауадан башланады. Ала бойсунмагъанлары ючюн Аллах бла байламлыкъларын бузгъандыла. Гюнахны эм аны сылтауундан ёлюмню сынагъанла ала биринчи болгъандыла. Кеслерини айыпларын терек чапыракъла бла жабаргъа кюрешгендиле, алай Аллах алагъа разы болмагъан. Чапыракъла орнуна Аллах аланы мал териден этилген кийим бла жапханды. Аланы айыпларын жабар ючюн биринчи къурманны Аллах кеси этгенди. Адам бла Хауаны эки жашлары болгъанды: Къабил бла Абил. Къабил жерде ёсдюрген битимлеринден Аллахха къурман этгенди, Абил а къурманнга мал келтиргенди, аны къанын. Аллах Абилни къурманын къабыл этгенди, Къабилни къурманын а угъай. Нек? Гюнах бизни Аллахдан айырады, ёлюмге элтеди. Аны себепли къан бла тёленирге керекди. Изарланып, Къабил Абилни ёлтюреди эм Адам улуну асламысын къарангы жол бла элтеди. Кёп жыл озгъандан сора жер гюнахдан толады. Эм Нух файгъамбарны бла аны юйюрюнден башха жерде бир адам да жашаргъа тийишли тюйюлдю, дейди Аллах. Аллах Нухха уллу кеме ишлерге эм халкъгъа ууаз айтыргъа буюрады. Гюнахла ючюн сюд жууукълашады. Аллахдан мархамат алып, къутхарылыргъа жаланда бир амал барды: кеме. Нух айтханнга ала кюлюп тургъандыла. Кёкден жауун къуйгъунчу эм жер тюбюнден да суула чыкъгъынчы, ала уа хазыр тюйюл эдиле. Суу къыяма хар адамны да, жаныуарны да къырды, дуния ёз гюнахлары ючюн жоюлду. Жаланда Нух, аны юйюрю эм Аллах кемеге келтирген жаныуарла къутхарылдыла. Андан сора иманны атасы Ибрахим келди. Аллах анга: «Уланынгы къурман эт», — деди. Ибрахим бек жарсыды, алай Аллахха бойсунду. Иманына шагъатлыкъ этип, уланын Мория таугъа элтди. Ибрахим ишин этип башлагъанлай, Аллах аны тохтатды. Уланыны орнуна къурманнга мал буюрду. Ол мал уланны орнуна ёлюп, аны атасына къайтаргъанды. Къан ючюн къан, жан ючюн жан. 400 жылдан сора Аллах Муса файгъамбарны Исраилни халкъын Мисирден чыгъарыргъа жибереди. Мисирни патчахы Фыргъауун халкъны иерге унамагъаны ючюн Аллах 10 азап береди. Ахыр азапха хар юйюрде тюнгюч уланны жанын алыргъа Аллах Азраил мёлекни иеди. Алай болмаса уа, халкъгъа уа къозу къурман этип, аны къанын эшик жанларына жагъаргъа буюрулду. Къанны кёрген Азраил мёлек тюнгюч улан къурман къан бла жулуннганын биле эди. Башхалыкъ жокъ эди: чюйютлюмю, мисирлими, къулму, азатмы. Аллахха бойсуннганланы сабийлери къутхарыллыкъ эдиле. Алай болмаса уа... Ол кече хар зат Муса айтханлай болду. Аллахны къурманны багъасы бла берген мархаматын къабыл этмеген юйледе ачы жиляу бар эди. Сора Аллах адамланы гюнахлары жабылыр ючюн фарызла буюруп, Мусагъа Тауратны бергенди. Гюнах этген адам дин къуллукъчугъа мал келтиргенди. Дин къуллукъчу эки къолун да малны башына салгъанды, адамны гюнахы бла айыбы малгъа кёчгенди. Мал союлгъанды, аны къаны тёгюлгенди, адамны гюнахы жабылгъанды. Дауут патчах да, файгъамбарла да Тауратны фарызларын тутхандыла. Алай а, малны къаны гюнахланы жабармы, неда ала келлик заманны белгилерими болурла деп сейир этгендиле. Дауут келлик патчахны, Масихни юсюнден файгъамбарлыкъ этгенди. Дауутну туудугъу болгъан патчахлыкъ этерикди, алай ол жан аурутхан, жууаш адам боллукъду. Масих гюнахсыз, тамам, терслиги болмагъан боллукъду. Ол кёп азап чегип ёллюкдю эм Аллахны ыразы этген къурман боллукъду. Ол тамам къурман боллукъду. Иса мал орунда туугъанды, анга башха жер табылмагъанды. Ол къыздан туугъанды, таза, гюнахсыз болгъанды. Жарлы патчах Дауутну урлугъундан болгъанды. Жарлы сюрюучюле бла кюнчыгъышдан бай акъылманла сабийге хурмет этерге эм ол Китапда айтылгъан келлик Масих болгъанына шагъатлыкъ этерге келдиле. Иса сюймекликни, жууашлыкъны, хакъ кертини юсюнден уаз айта эди. Ол агъач уста болуп къалмай, акъылман эди. Ол эки бетли дин къуллукъчуланы терсликлерин ачыкълай эди, фарызланы тутхандан бек аладан Аллахха сюймекликни излей эди. Исаны тобагъа къайтхан гюнахлыла сюе эдиле. Ол сокъурланы, сангырауланы, ауругъанланы, жин бийлегенлени сау эте эди. Иса ёлгенлени тиргизип, алагъа жашау бере эди. Юйю-жери болмагъан жолоучу устаз Аллахны сюйюп, толу жашау бла жашаргъа чакъыра эди. Иса Аллахха «Атам» дей эди, эм Аллах Адам улун ата сюйгенча сюйгенин кёргюзте эди. Аллах адамла бла сабийлери блача байламлы болургъа излей эди, алай анга чырмау бар эди. Адамла гюнахлы эдиле, Аллах а сыйлы эди. Адам бла Хауадан башланнган гюнах адам улун Аллахдан айыргъан эди. Иса Масих адам улун Аллахха къайтарыр ючюн не керек болгъанын биле эди. Ахыя файгъамбар Исаны юсюнден: «Ма Аллахны къурман къозусу, ол дунияны гюнахын кесини бойнуна алады», — дегенди. Иса тамам къурман болур ючюн Аллах сайлагъан Масих эди. Бир заманда гюнах этмеген, сыйлы, таза, тамам, гюнахланы тёлерге жаланда аны амалы бар эди. Терслиги болмагъан, терсликлери болгъанла ючюн, сыйлы, гюнахлыла ючюн. Аны кесини Атасы ючюн этгенди. Адамланы гюнахларын тёлеп, гюнахны бийлигинден азат этип, биринчи адам тас этгенни, Аллах бла байламлыкъны къайтарыргъа. Иса къачда не чюйютлюле ючюн, не римлиле ючюн тюйюл, алай а Аллахны буйругъуна кёре ёлгенди. Битеу файгъамбарла айтхан толур ючюн Аллах Исаны къурман этгенди. Иса Аллахны къурман къозусу болуп, дунияны, сени да, мени да гюнахыбызны кесини бойнуна алгъанды. Аллахны иши аны бла бошалмагъанды. Ючюнчю кюн Аллах Иса Масихни тиргизип, Исагъа ийнаннганла да аны кибик тиргизилип, ёмюрлюк жашаугъа барлыкъларына шагъатлыкъ этгенди. Иса сохталарына экинчи кере дунияны сюдюсю эм патчахы болуп къайтыргъа сёз бергенди. Иса Масих Аллахны адамлагъа саугъасыды. Ала гюнахлары бла ёлюп, Аллахдан кери болмаз ючюн, алай а Исаны къурманын къабыл этип, Аллах бла тас этген байламлыкъларын къайтарыр ючюн. Алай болгъанлыкъгъа, хар саугъа кибик, сен аны алгъынчы, ол сени тюйюлдю.